pawb, gobeithio bod chi'n cadw'n iawn. Be am i ni ddechrau hefo helo sut mae'r hwyl. Barod? 1, 2, 3 a helo sut mae'r hwyl, helo sut mae'r hwyl, braf eich gweld bob un. Helo sut mae'r hwyl, helo sut mae'r hwyl, braf eich gweld bob un. Hai, ai, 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 braf eich gweld bob un. Ai, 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 braf eich gweld bob un. Da iawn chi! Rwan ta, be am i ni ganu helo sut mae'r hwyl unwaith eto, ond tro ma, na ni ganu fo'n ddistaw ac yn araf. Oce? Barod? 1, 2, ffwrdd â ni. Helo sut mae'r hwyl, helo sut mae'r hwyl, braf eich gweld bob un. Helo sut mae'r hwyl, helo sut mae'r hwyl, braf eich gweld bob un. Ai, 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 braf eich gweld bob un. Ai, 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 braf eich gweld bob un. Rhagian o'n hwnna ddistaw, nath chi ganu fo'n ddistaw do, ac yn araf. Da iawn chi. Diolch Bari a croeso bawb eto i rhan fi o'r fideo. Reit, ddylech chi ddechrau dod i arfer efo'r patrwm erbyn hyn, da ni am ddechrau hefo yr warm-up, clap, clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. So, ar ôl 4, pawb yn barod? 1 a 2 a 3 a 4. Clap, clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. Clap, clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. Clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. Clap, clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. Da iawn, bach yn gyflymach. 1 a 2 a 3 a 4. Clap, clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. Clap, clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. Clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. Clap, clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. Gwych, ag un cyflym. Clap, clap, stamp, stamp, 1, 2, 3, a clap, clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. Clap, clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. Clap, clap, stamp, stamp, chest, chest, swish, swish. Clap, clap, stamp, stamp, chest, chest, quick, quick. Nes i wneud y sefydliadau cywir, ond nath y geiriau anghywir dod allan o'n hegi. Ond da iawn chi os ydych chi'n gallu cadw fyny. Reit, wythnos yma, da ni am gario ymlaen a chwnegu darna o'r body percussion i helo sut mae'r hwyl. So, da ni ymarfer be da ni'n wybod yn barod, sef yr stomp, clap, chest, chest, chest. So, pawb efo fi? 1, 2, 1, 2, 3, a. Stomp, clap, chest, chest, chest. Stomp, clap, chest, chest, chest. Da iawn, ag eto. 1, 2, 3, a. Stomp, clap, chest, chest, chest. Stomp, clap, chest, chest, chest. Hefo'r canu. 1, 2, 1, 2, 3, a. Helo, sut mae'r hwyl? Helo, sut mae'r hwyl? Da iawn, ag eto. 1, 2, 1, 2, 3, a. Helo, sut mae'r hwyl? Helo, sut mae'r hwyl? Gwych, da iawn chi. So, rwan am y rhan nesaf, yr braf eich gweld bob un. Mae'n hawdd iawn, da ni am ddilyn yr alaw a da ni yn mynd swish, swish, clap, clap, stomp. Triwch hwnna hefo fi. 1, 2, 3, a. Swish, swish, clap, clap, stomp. Eto. 1, 2, 3, a. Swish, swish, clap, clap, stomp. Da iawn, beth amdan hefo'r canu, yn digon hawdd. So, braf eich gweld bob un. Pawb. 1, 2, 3, a. Braf eich gweld bob un. Eto. 1, 2, 3, a. Braf eich gweld bob un. Da iawn. Beth am ni roed yr stomp, clap, chest, chest, chest. O flaen hwnna rwan, fel bod ni'n gallu canu y bit cyntaf i gyd. So, na ni neud o just y geiriau'r symudiadau gyntaf. So, stomp, clap, chest, chest, chest. Stomp, clap, chest, chest, chest. Swish, swish, clap, clap, stomp. Unwaith drwodd fel. 1, 2, 1, 2, 3, a. Stomp, clap, chest, chest, chest. Stomp, clap, chest, chest, chest. Swish, swish, clap, clap, stomp. Da iawn, ag eto. 1, 2, 3, a. Stomp, clap, chest, chest, chest. Stomp, clap,
just, swish, swish, clap, clap, stomp. Gwych, beth amdan hefo'r canu tro yma? A nhw'n neud o 2 waith drwedd fath o fyswn ni yn canu'r gan, taswn ni do go iawn. So, 1, 2, 3, a. Helo, sut mae'r hwyl? Helo, sut mae'r hwyl? Braf eich gweld bob un. Helo, sut mae'r hwyl? Helo, sut mae'r hwyl? Braf eich gweld bob un. Da iawn chi, beth yw'n neud o unwaith eto, chydig bach yn gyflymach ella. Helo, sut mae'r hwyl? 1, 2, 3, a. Helo, sut mae'r hwyl? Helo, sut mae'r hwyl? Braf eich gweld bob un. Helo, sut mae'r hwyl? Helo, sut mae'r hwyl? Braf eich gweld bob un. Da iawn chi! Gobeithio bych chi wedi mwynhau yr fideo yma. Cofiwch gael ymlaen i ymarfer beth da ni wedi wneud. Mae yna gyfle chi yn dod i fyny syth ar ôl fi rwan i drio gwneud y body percussion mor bell a fedra chi hefo Berwyn i gyd y perfformiad cyfa. So tan y tro nesaf, na i basio chi ymlaen i Berwyn rwan, ag tara! Reit, dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau wneud y body percussion. Nodwch chi fynd yn bell yno fo. Da ni wedi dysgu 1 bar a os nesaf fydd Iolo yn dysgu yr ail bar ydych chi, gobeithio. Nawn ni symud ymlaen, gewch chi eistedd lawr, ymlacio, a da ni'n mynd i wneud chydig bach o gwylio a gwrando. Oce. Wsos dwytha, nathon ni weld clip allan o Line Rider. Wsos cynt, gathon ni clip allan o Kung Fu Panda. Da ni'n mynd yn ôl i'r byd ffilmio wsos yma, a da ni'n mynd i gael clip allan o How to Train Your Dragon. Felly, wsos yma, da ni'n mynd i weld chydig bach mwy am pa offeryna da ni'n clywed yn chwarae. Felly, gwylwch y clip, mwynhewch a cofiwch, pa mae'r cwestiynau'n dod fyny, dwi eisiau chi feddwl amdano fo'n galad, a dwi eisiau chi atab gorau fedra chi. Bydd na atebion yn dod fyny. Okay there, bud. We're gonna take this nice and slow. Here we go. Here we go. Position 3. No, 4. Felly, fel da chi gallu clywed, mae gennym ni lot o ffyrna yn chwarae ar y funud. Mae gennym ni llinynna, mae gennym ni bras, mae gennym ni chwyth brena, a mae gennym ni bagpipes. Alright, let's go time. Let's go time. Nath chi glywed o? Pa offeryn oedden ni'n glywed o fanno? Da chi eisiau mynd yn ôl gwrando arno fe eto? Oce. Alright, let's go time. Let's go time. Oce, nath chi glywed o tro yma? Pa offeryn oeddech chi'n meddwl oedd o? Os oeddech chi yn meddwl na'r French horn oedd o? Ydych chi'n iawn? French horns o hynny. Be am ni rand chydig bach mwy? Dwi eisiau chi feddwl chydig bach mwy tro yma amdan sut mae'r gerddoriaeth yn eich chi deimlo. Ydy o'n gerddoriaeth hapus ta ydy o'n gerddoriaeth trist? Oh, this is amazing! The wind in my cheek! Stop! No! Oh gosh! Oh god! Oh no! Alright, okay, you gotta angle yourself. Okay, no. Come back down towards me. Come back down. Now! So, di ddim yn edrych yn dda iawn ar Burke a Toothless na di. Be sydd wedi digwydd i'r gerddoriaeth?
Ydy o yn hapus, ta ydy o'n eitha trist? Pa fath o eiriau sa chi'n defnyddio i ddisgrifio? Brawychus? Ofnus? Dramatig? Dydy o ddim yn hapus na di, di o ddim yn arwrol. Felly, fe ni rando ar diwedd hwnna chydig bach eto, a dwi'n chi rando ar beth sy'n digwydd i'r gerddoriaeth pan maen nhw'n sortio fo allan. Oce, mae'r gyddoriaeth wedi newid lot yn fan hyn, mae wedi mynd o fod yn frawchus, lle maen nhw'n disgyn, i fod yn arwrol ac yn positif, yn hapus pan maen nhw wedi sortio allan ac yn gallu hedfan eto. Os ydych chi wedi bod yn gwrando yn astyd, newch chi sylweddoli, da ni wedi clywed y thema yma blaen, a nath ni glywed o ar y French horn tro dwytha. Tro hyn, pa offeryn da ni'n glywed ar? Felly, mae'n swnio dim bach o wahanol tro hyn, dydy? Be am ni rando ar y cyntaf i'n gallu cymharu? Gwrandwch ar sut mae'n swnio. Hwna oedd yr un French horn yn swnio llawn, doedd, ac yn fawr. Felly, yn amlwg da ni dal ar offeryn pres. A pa offeryn pres yn swnio yn uchel ac yn urddasol? Y trwmped. Easy peasy. Reit, dwi'n gobeithio bod chi'n mwynhau'r amser efo fi yn gwylio'r clip yma. Dwi'n gobeithio bod chi wedi gweld gweddill y ffilm. Hwn y ffilm dwi'n hoffi'n fawr iawn. Wsos nesaf fydd gen i'r clip arall allan o Line Rider. A mi fydd Bari a Iolo yn ôl efo mwy o ganu a mwy o body percussion. Felly, am y tro, hwyl fawr!